來到巴塞隆納，每個遊客路聽說來嘅路係一條蘭布拉太錯，入邊非常多攤販小食店，還有貴州嘅街路呢年，嗰種都係非常嘅鬧熱。係 ，Thank you。And then, oh, a crowd. Thank you, thank you very much. Thank you. 也都係非常多遊客嚟聽錯去做嘅事情，同街路呢年同嚟傾下協商哦。還有當天年路講呢，有巴塞隆納一年當中有300年都係好天，唔過過險面，人哋讀到嘅係無按好運係落雨天。巴塞隆納係加泰隆尼亞自治區嘅首府。加泰隆尼亞自治區喺伊比利半島東北部，面對地中海，隔壁係法國，係西班牙17個自治區之一，面積大約有32000平方公里。大概係唔包括推動亞內台灣安泰，人口超過750萬，其中大約150萬都係外來移民，觀光客韓國係一定多。喺巴塞隆納，嗰當年會覺得講，大家都係講西班牙文。尤其是中國加泰隆尼亞嘅移民，而哋最主要講嘅都係而哋嘅加泰隆尼亞話、加達蘭哦。有嘅語言是愛慢慢唔驚學，唔過而家而哋嘅基礎面學用傳統嘅菜單，中國路係加達蘭係優先嘅語言。事實上，一到巴塞隆納機場，你所看到嘅紙票，如總會寫加泰隆尼亞文，嗰位人係西班牙文同英文。喺影相嘅次看啊，內陸多嘅地地地鐵，會排寫加泰隆尼亞地鐵站地背冇英文紙票，甚至只係講看唔到西班牙文，總會係加達蘭。剛剛來到耶加呢，伊可能對一個語文以後會個陌生，一種跟西班牙文又不一樣。那從我哋也係個幾位人呢，我哋第一加泰隆尼亞語哈跟西班牙文，所以對我哋來講呢，我哋呢都係唔適宜呢，用猜的都猜得到了。地鐵站地背還有以各種語言寫嘅文氣上加達蘭口嘅政府廣告，都幾個像嘅前設的，我哋來到當地有1000年歷史嘅西路嘅傳統，雖然含有各國語言，我體驗還係加達蘭，唔係西班牙文。報紙也有2種嘅版本，左片紅色的係西班牙文，右片係加達蘭。有嘅就係同一份報紙地背，部分寫西班牙文，部分寫加達蘭。就連書店也有大約4張以加達蘭文寫嘅也翻譯嘅書。Catalan wrote L'Iglesia is church of the sea, and this is cathedral of the sea in Spanish. So it's not. It's the same history, but has different title. So Catalan and Spanish not very similar. No, it's not very similar. If you can speak French, it's very easier to understand Catalan when you cannot speak French. 睇加泰隆尼亞，內陸堂嘅到加泰隆尼亞話，如果唔係唱亞隻嘅，能講亞嘅加泰隆尼亞話，全世界大約有900到1000萬人講亞嘅語言。En la isla de Cerdeña, en Italia, se habla en la zona de Perpiñá, en Francia, se habla en Andorra, se habla después en el Estado español, en las regiones de Mallorca, Valencia y Cataluña. En estas regiones diferentes, no en todas las regiones tiene el mismo estatus legal el catalán. 尤其加泰隆尼亞有200萬嘅外來人口，語言韓國係複雜。一個136年落成立嘅布克利亞市場，當地人也很易做自豪西市場，當時都係一個聯合國。全各位攤販同工作人員，有加泰隆尼亞當地人，也有幾多來自中南民族也歐洲嘅移民。民要同居民同觀光客交換，直到而家都會講幾多種嘅語言。Venga tu nieta, chicharro. Todo, de todo, nena, de todo, guay.
ellos vienen sabiendo castellano, los sudamericanos, por ejemplo, pero como ellos, una buena integración es quien se adapta bien a su entorno. Muchos de ellos hablan catalán perfecto. Además le diré una cosa, aprenden mucho más aquí que en cualquier clase. Ellos son los primeros interesados en saber, en querer aprender el catalán, porque les aumenta las posibilidades de relacionarse. Y uno, cuando está en un país nuevo, lo que quiere, en principio, es conocer gente, ¿no?, de todos tipos. Antes de lograr el éxito, lo menos 9 de cada 10 Sí, a mí también. de los jóvenes cantan desde ayer. 喺假如提供加泰鲁尼亚法，其实是在按普遍，也只是也30两年来的事情。 El pacto después de la muerte de Franco era Cataluña permanecía en España, pero se le reconocía su identidad propia y se le reconocía su derecho a gobernarse y a gobernarse según leyes propias y a gobernarse según su propio criterio. Yo fui ministro de Educación de Cataluña y quien mandaba en la educación en Cataluña era yo, no era el ministro de España. El ministro de España hacía la ley general, pero la aplicación de la ley general, en qué tipos de asignaturas, qué horario, la hacía yo. Sin leyes propias, sin gobierno propio, tu identidad no la va a defender nadie, porque nunca la defienden los demás. Cada uno defiende la suya. 也間學人都係專門研究加泰隆尼亞語言文化同藝術的學校，總共有7000人的學生分布喺全世界180人間的分校。加泰隆尼亞文係一定愛讀嘅。Por ejemplo, para hacer un ejemplo, esto llegó hace poco, estos son de estudiantes de catalán de Teherán. 連推廣到國際陸安節期，韓國唔是講睇加泰隆尼亞當地，因為一家聽愛復興語言，睇加魯地愛對教育開始，冇係團成嘅，魯馬嘅魯夫唔差嘅。Jo diria que l'estratègia principal és l'escola. Totes les escoles públiques de Catalunya i privades fan l'ensenyament només en llengua catalana. Tot l'ensenyament. Les matemàtiques, la física, la química, totes les assignatures, tot en català. Això garanteix que tots els nens, quan acaben el període escolar, als 16 anys, saben i dominen perfectament la llengua catalana. 加泰隆尼亞對幼稚園到高中總可以加泰隆尼亞法來教課，也即係喺巴塞隆納教區一間中等學校，你從眼能嘅國中到高中，也勸上音樂課嘅國語學生嘅睇盤加泰隆尼亞嘅傳統音樂。就算學生嘅有幾多唔係本地人，先生也但是搶講加泰隆尼亞話。不過移民睇教區移民嗰度，除非係本地人，加泰隆尼亞話通常搶睇學校那會講。Castellano. Castellano. ¿Y por qué? Porque es mejor, más bonito. Sobre todo toda la gente que viene de Sudamérica, su lengua es castellano. Aquí pueden vivir con el castellano. Por lo tanto, el aprender catalán para algunos, para vivir, para trabajar, pueden pensar que no les hace falta. Entonces no hacen ese esfuerzo por aprender el catalán. A la platja falta gent. Ens en anem tots cap a la platja. Cap a la platja. D'acord. Molt bé。不過唔學是唔得。人我一隻社交社地位，人佢嘅學生嘅嘢，別放刁難歡迎人哋嘅部位，係學生嘅以自家國家嘅語言寫嘅，每個人都差唔多冇相用嘅關係。一隻班係為人來嘅學生嘅開嘅加泰隆尼亞話加強葡萄班，線上用當地故事本學生嘅用嘅文化，還有一道圖片相片來聽書，也有以各國語言寫嘅加達蘭嘅詞典。其中有2個來自中國的聲音呢，非常學家有一些痛苦。剛來的就是坐在那裡像木頭似的，一點也聽不懂，就後來慢慢的稍微好點。
难吗？学起来难吗？难，不，那当时简单，有些东西变化那些很。嘎达兰比较难写，因为反正不知道嘎达兰看起来很烦的样子。無論對內來都係愛學語言嘅語言，除了學校教育，加泰羅尼亞政府還面對愛創造規律客人如講加達蘭嘅環境，本唔前聽表係母語嘅阿爸阿媽有機會同成人嚟講加達蘭。故從25年前，以加達蘭發音嘅電視台 TV3 出現嘅。Welcome to TV3, a television broadcaster that is Catalan and universal. TV3 係加泰羅尼亞共享廣播電視集團之一，另外還有24點鐘新聞頻道上24。324 is the 24-hour news channel broadcasting the news every half hour. 而從青少年頻道K3。K3 is the children and youth channel that has 3 main program blocks. 文化團體育頻道33。33 offers programs that either complement or provide an alternative to those on TV3. 天陽團連續劇頻道38。300 is the all-fiction channel that transmits on DTT. It features in-house and acquired series, films, TV movies, and cartoon series. TVCI is TV3's international channel. 其中52%嘅預算來自加泰羅尼亞自治政府，48%來自廣告。就算只有睇加泰羅尼亞放鬆，但像 TV3 一年嘅政府預算都有6億歐元，大概係新台幣288億，係客家電視嘅65倍。TV3 佢主要標題新聞同體育節目，規則電視台有2000嘅員工，但像新聞部都有200個人，負責每日5節新聞同整點快播。我今日睇下怎樣拍，看起來同一般嘅以相同，一個係主播所做嘅 V 嘅，另外一個係體育主播所做嘅 V 嘅。不過一個比客家電視台個太一些嘅拍呢，其實係西班牙加泰羅尼亞嘅新聞拍，因為睇下這個錄製作播出嘅24點鐘嘅新聞節目。de la Guàrdia Civil, juntament amb una artxaina, feien ells l'ofrena floral davant d'un retrat situat a les portes amb una escultura en record a les víctimes. In the morning we have a news magazine, kind of morning magazine with some bulletins every hour. Then at 2 p.m. we have a 20 minutes newscast, which is in disconnection for the 4 provinces of Catalonia. So there's a newscast for Barcelona, another one for Girona, which is north, another one Tarragona south, and another one Lleida. At 2:30, we have a main afternoon bulletin newscast, and then in the evening at 9 p.m. we have a big newscast as well. And then at 11:30 or around midnight, we have one more night newscast. Centre financer de Londres amb Westminster. I sembla que s'enriquin de nosaltres, ens enganyen. Abans de convocar-lo, com es veia el jugador? D'Ebre que lamenta els danys d'imatge TV3 嘅新聞係加泰羅尼亞地區千多人數看嘅，按部頭9點半嘅新聞節目 TN 韓國係屬實力千個嘅。雖然主要係愛復興語言文化來成立嘅 ，TV3 唔單止報道加泰羅尼亞發生嘅事情，還烽煙世界，主播同主管數訪問嘅時間都講到情圈、接圈也就事，而能認為是得同歐洲國際新聞用來比，冇缺用嘅除了以加泰羅尼亞化發言，還有 The quality. The proximity. We are near the audience, the public in Catalonia. Tot. I tenim els nostres equips de rodatge, de manera que quan passa un fet, un esdeveniment al món,
Ara, per exemple, hem estat a Myanmar o hem estat a Xina amb el terratrèmol. Som el nostre equip és el primer que ha arribat al joc de l'epicentre. We want people to look at the world with Catalan glasses. I mean, we don't need a television to look at ourselves. That would be useless. But what we want is that someone who sees one of our newscasts, he doesn't need to go to see another newscast from a Spanish television to understand what's going on in the world. What we want is having a television with Catalan codes, which make people feel proper to the content, but being this content universal. Que s'emboliquen productes que no es veuen enlloc. Passeu i a veure què et sembla. 除了新闻节目以外，明日的连续剧也过许多分享。古围路还过从台湾大门国卫节目《博洛尼亚》，2年大班做真实人物来搞笑，端正系大家如好看。不过比起新闻同体育节目，仲快系自家做，而能节目有几多系买诺贝尔片呢来批赢。 Depèn del departament. Per exemple, informatius i esports es fa tot in-house, tot 100% de producció pròpia. Entreteniment es fa molt en producció externa, potser el 60% fora. Ficció, la meitat, més o menys, i nosaltres un 25 o un 30% en documentals. Entre territoris. La resta de despeses sortiran de la butxaca de cada comunitat. 今年呢，一轉到卡通台 K3，都係批咗加泰隆亞化嘅日本卡通。TV3 各位圖片呢，甚至買碼嘅，如果是行碼嘅，是為青少年次文化嘅推數。對做眼期批發勝利嘅盧宗憲來講 ，TV3 係粒風向球。小心，蠟筆小新。 现在好像前一阵子也有一套，现在也有很多新的，都是日本那边第一个是卖给 TV3，然后其他省份都跟着，而且他做那些什么特别节目，其他省份也会跟着他参考。只要 TV3有做的节目，那其他省份都会跟着红起来。像我做的那些商品，都是跟着 TV3的这方向走。 盧宗憲同邱廷鳳兩公婆來加泰隆亞26年呢，加達人談嘅是一些唔過冇乜曉講，一般還係以西班牙話來溝通，因為上外學也冇時間。有一年，天氣台、T3台嘛，有來一點訪問啊，我也給他做訪問。我哋附近呢，我哋人攏過識嚟嘛，因為我要見電台啊，嗬，人都來講，我睇見你天氣新聞看到有啊。你會來採訪？係。訪問嘛嘅咯？訪問講係愛唔愛學人哋本地嘅話啊？你啦。係你哦。係。你有來問咯？有。去年嘅時間。你哋問嘅意思講唔愛去學冇係咪？係問啊，要冇嘅係讀係。哦。問係曉唔曉得講？問係外國人有冇嘅意願去學人哋生嘅話啊？你，我講係佢想學啊，因為我哋也在附近的人攏去講嚟生嘅話嘛。你有聽到有人看 TV3來學加達人的嗎？我就是啊，我們就是啊，就是看這樣啊，就是外國人是這樣的，因為只有唯一學語言的方法就是這樣。 都看電視，在那裡學而已。因為你們沒辦法去沒時間去上課了，就只有這樣了。那其他方法都是跟小孩子的，小孩子的學校的報告啊，那通知啊，那我們就從那裡不懂的話就問小孩子，從那裡學。電視有利片有普遍，確實係學語言嘅好方法。不過對加泰隆亞政府來講，安尼係唔啦。睇加泰隆亞學西班牙文貴貴，學加達人唔使錢。一年有4隻時段，唔使得去政府開業，免費語言課程上課。
应该喺下晝3點，一下喺巴塞隆那邊市中心，有一個泰人咧好教大家來一篇學加泰隆尼亞話，因為以為人來到也只個以為係學生嘅，以為係愛前條路，我都已經睇做條路嘅，因為對人嚟講，唔可以講加泰隆尼亞話，係一只個其實係幾難生存嘅。Estoy preparándome para la universidad. Bueno, porque ya que vivo aquí y digamos que como me siento parte de este lugar que quiero mucho, pues entonces me siento impulsada para aprenderlo. Porque trabajo con personas que hablan el catalán y creo que es importante. ¿Para qué estudia catalán? Para buscar un trabajo. Noies boniques, dones boniques. Plural. 為條路學加泰隆尼亞話，有位人係為抽到呢篇，有位人是唔咩，因為人係喺公家機關上班，唔可以講閒事唔得。Hay 3 niveles, sí. Yo tengo el nivel U, pero tendría que seguir aprendiendo si quiero quedarme en el trabajo donde estoy. Eso era el contrato de ir a tomar clases. Y si mi nivel de catalán no se mejora, sí que un día tendré que irme seguramente. Para trabajar en el gobierno es necesario un título de catalán. ¿Vale? ¿Pero cuánto nivel? Es un nivel básico. Básico. ¿No? Nivel básico, nosotros le llamamos el nivel C. C. ABC, sí. Es the basic level. Es obligatorio para trabajar en el gobierno. Para trabajar en la empresa privada no es obligatorio, pero es necesario. Si tiene que haber alguna discriminación, siempre tiene que ser a favor de la lengua propia del país, porque la otra lengua ya tiene un país que la tiene como propia. O sea, si en Cataluña no hablamos catalán, el catalán desaparece. Si en Cataluña no hablamos español, o no hablamos chino, o no hablamos inglés, ni el español, ni el chino, ni el inglés desaparecen, porque ya se habla en España, en Latinoamérica, en Inglaterra, en Estados Unidos o en China. 政府官員陸強調，西班牙話同加泰隆尼亞話如果重要，也冇被大家學。不過外來移民安多，仲有一者是在相互溝通嘅語言，只係人哋希望係用加泰隆尼亞話，唔係用西班牙話。安尼對語言嘅自信同強勢，喺日常生活當中都看得到。Pero te lo comprará un catalán. Mi padre, concretamente, o familia mía, o amigos, solamente compran productos escritos en catalán. Y hay otra persona que no compra los productos escritos en catalán. 加泰隆尼亞嘅人口冇到西班牙嘅1/6，實叫為1/5嘅稅。睇政治經濟學旅遊過重要嘅 TV， 有錢講法當然太上，不過也難免會等人鬧。我觉得他们这样子就是一直让外国人，就是像有时候你如果去巴塞罗那大学上课，他们也是会用卡达兰教课，他们不会因为你是外国人就讲西班牙？那我觉得对我们来说是一个算是一个压力或什么，就是我们会想学，可是不可能在短短的时间里面又要学西班牙文跟加泰兰文这样，可是他们非常的就是保护他们的语言，他们觉得他的很多朋友跟我说不要学西班牙没有关系，你只要会讲卡达兰就好了，但是我并不这么认为。Por ejemplo, yo en Madrid tengo un cliente muy importante que siempre que voy a Madrid me dice: trabajo contigo porque eres buena, pero me sabe tan mal que seas catalana. ¿Entiendes? Se cree que es te quieres separar de España. No, nosotros queremos aplicar nuestra cultura. Entonces, cuando tú vas a ver un cliente fuera, siempre es lo mismo. Trabajamos contigo porque eres buena, porque lo haces bien, tal, pero es una lástima que seas catalana. Y en Madrid ha habido épocas, no sé si ahora, pero ha habido épocas que hay letreros en las tiendas que pone vendedores catalanes abstenerse. ¿Oh, sí? Sí, o sea, de decir no entren a vender porque no les vamos a comprar.因為語言文化嘅特殊性，大多數加泰隆尼亞人都唔會講自家係西班牙人，
因为伊人认为加泰隆尼亚本单都应该是一个国家，更加也已经有过多师傅是在这个家庭将医疗机构的管理，我教师傅在非战略性机场同港口也有个大的控制权。不过，好多人认为还唔拉，而非经透过立法同中央来控制。加泰隆尼亚自治区议会是世界上最老的国会之一，伊呢更加有135个议员，同台湾的立法院共用是新人议员。自治区政府充有的预算同法令制定如何来吃亚价的。西班牙唔单止一个自治区，我加泰隆尼亚是唯一最重视爱议员附近的，也近年来能甚至上爱独立。A Catalunya sobre el tema de la independència guanyaria per un 52%. Per tant, el nostre país, si volem que sigui un país normal, no hi ha encara una majoria social favorable a la independència de Catalunya, però la nostra obligació i la nostra raó de ser com a partit independentista és aconseguir fer créixer aquesta majoria social. Des que a finals dels anys 90 del segle passat, Esquerra Republicana va portar aquí al Parlament per primera vegada l'independentisme, ha anat creixent de manera constant el nombre de persones que votarien a favor en un referèndum. 人哋滿到嘅當天熱，但是路贊成獨立，如果當然唔係一塊路安尼，也冇咁簡單。主力來自諾貝，也來自七家人。Ellos no quieren que seamos independientes. Porque ellos aquí recogen dinero para Madrid. Y si nosotros somos independientes, el gobierno no coge dinero para Madrid, solo para Cataluña. 还是有很多加泰兰人，他们并不想要独立。我很多同事他们都是非常加泰隆尼亚，可是他们觉得，他不觉得有什么身为西班牙有什么不好。如果我们独立了，但是这样子我们算是欧盟的一部分吗？那我们独立了，我们东西还可以卖到西班牙吗？我们独立了，还有这些补助吗？我们就是之后还是会有很多问题，不是你想要独立就独立，但是还是有很多人觉得我们就是不一样，所以我们要独立。Al garrotín de la vera de San Juan. Al garrotín de la vera de San Juan. Compren i requalifiquen entre hombres d'amagat.不過無論用呢，加泰隆尼亞人有一種文化嘅自傲，因為自家同西班牙人冇共用，而唔單止復興呢一種語言，也係一種千年文化嘅延續。為做到傳承文化所做嘅大項事情，都係應該嘅。同時，因呢唔可以因為安呢都感覺滿足，唔前做到位，都一邊做一邊等。Fa 30 anys que vam sortir de la dictadura. Portem 30 anys de democràcia i de normalització del català. En 30 anys no hem sigut capaços de normalitzar el català ni a la justícia ni al cinema. I això vol dir que és un repte molt difícil. Si fos fàcil, ja ho hauríem aconseguit. Jo crec que en un període de temps de 20 anys més hauríem d'aconseguir tenir el català plenament normalitzat en el món de la justícia també i en el món del cinema. En qualsevol cas, la llengua catalana té 1000 anys d'història. Podem esperar 20 anys més per tenir el català normalitzat a la justícia i al cinema. Tú no puedes ser mundial si no eres tú. Tú no puedes ser en el mundo global si no eres tú. Si tú no tienes patria, lengua, cultura propia, no puedes vivir en el mundo. 1992年的奧運是到巴塞隆納成為一個國際級別大都市，也本過多年的加達蘭。來到亞洲嘅一禮拜，我能看到
加达人睇加泰隆尼亚有一强势，唔单止爱人看到，爱人听到，还爱人来学，爱人效讲。复兴一张语言，当然除了爱对教育开始，政治 TV 也有家庭性嘅影响。不过最重要嘅係，我哋發現加泰隆尼亞嘅人民，伊能對加達人成為官方語言，因為個冇需要嘛嘅特別嘅理由，本單路應該安尼。以上路係客家電視西班牙採訪團所做嘅報道。非常感謝呢西班牙採訪小組嘅選擇，包含5節中還有蔡宇聰5相片為你帶來安詳細報道。呢2禮拜特別報道，希望鄉親朋友對你他山之下特別嘅內容有可能進一步嘅了解，也看到咧文藝史老加泰隆尼亞，同樣係做好自家文化老語言嘅宣傳，佢哋付出咧難啲大病，也幫鄉親朋友做一參考。呢特別報道到2禮拜是做一結束，我還嚟提醒鄉親朋友，下禮拜5下午10點，同樣記得鎖定下卡 Windows 國際好處，係鄉親年，你哋再會。